kreasi sendiri. Paham ya? Misalnya kita ndonga ya Allah kula kepengin dadi wong alim sing manfaati wong akeh. Wong dimanfaati kowe ora mesti ikhlas. Kriting ireng puasa, wong kan yo ora siap dadi murid misalnya. Jadi nek Allah nuruti donganem itu banyak menyinggung banyak pihak. Karena Allah harus mengkiaikan orang sing gak jelas. Paham ya? Tugale ngene, ya Allah kula pengen sugih ngrumat cah yatim 1000. Nek Allah kepengin nyembadani dongam harus membunuh orang 1000 biar ada yatim 1000. Ribet kan? Paham ya? Dadi nek ndonga iku aja detail. Apa? Aja detail. Potensi salah. Napa? Potensi salah. Pemene ndonga ya Allah kula kepengin dadi mubalek terkenal. Nek Allah nuruti iku berarti gawe panitia sik, tarian sik, nata panggung panitia tukaran sik. Mau demi nuruti donga sing ora jelas ini. Ora usah ndonga ngono. Mulane donga-donga sing resiko ora usah, nggih. Ndonga sing umum-umum ae supaya Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah qina hasanah sing di ora ro. Wis ngerti tok hasanah wong ora pati ayu wis hasanah iku berarti maksudnya ya tadi. Ora usah ribet ditampa wae no. Tampa wae. Ya jadi Sayyidah Aisyah saja apa? Saya ulang lagi ya. Sayyidah Aisyah saja enggak berani cara berdoa, enggak berani menentukan cara doa, tapi Allahumma inni as'aluka ma sa'alaka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam wa asta'idzu bika masta'adza minhu habibuka Muhammad. So kira-kira maknane saya minta sesuatu yang pernah diminta oleh kekasihmu Muhammad dan saya berlindung dari sesuatu yang kekasihmu berlindung dari sesuatu itu. Misalnya kowe muni ngene, ya Allah saya enggak ingin sakit. Ternyata cara Allah menghilangkan dosamu harus pernah sakit. Kita kan enggak pernah tahu hikmah di semua kebijakannya Allah Subhanahu wa taala. Kowe minta sugih, ternyata halakuka fil ghina. Ternyata rusakam nak sugih. Banyak kan orang ingin punya sepeda motor, ternyata kematiannya lewat sepeda motor itu. Kita enggak pernah tahu. Kenapa enggak pernah tahu? Nah, daripada ngono wis resiko ngono, ijazah guru-guru kita wis duwe niat kaya niate para wali. Paham nggih? Kaya saiki ngelem nabi ya ngelem sing kaya para wali ngelem Kanjeng Nabi. Aja ngelem karepmu dhewe. Iku mau misale wah nabi tangganan Abu Jahal ya keliru. Justru nabi tangganan Abu Jahal itu sifat madkhin karena orang hebat itu diuji lewat musuh-musuh yang hebat. Enggak boleh nabi di musuh ketua RT maling ayam enggak boleh. Harus presiden apa? Presiden zaman itu loh, presiden zaman jahiliyah. Musa, musuhnya siapa? Fir'aun seru. Nabi Hud musuhnya kaum Ad. Kuat, orang-orang kuat. Waktu diangkat ya kaum Ad. Musuhnya Nabi kok terima wong sing angkat waktu cilik ora kuat kan gak keren. Musuhnya Nabi Hud itu wong sing kuat ngangkat waktu gede. Musuhnya Nabi Saleh iramadatil aimat allati lam yukhlaq misluha fil bilad. Wa samudal ladzina jabu sakhra bil wat. Dadi musuhe Nabi Saleh iku wong-wong sing koyo raksasa, watu gede dikro gak kuat. Terus kowe misale kiyaine ta nabine dibrekno ndasmu bar. Jadi orang hebat itu diukur dari musuh yang hebat. Paham ya? Jadi seru urip iku seru. Nah, tapi kowe kan ra ro detail-detail gini gak daripada ra ro detail nak muji Nabi ngikuti cara ulama muji. Ora usah mandiri. Nak mandiri resikonya potensi apa? Salah. Kita enake ra potensi mesti salah malah. Potensi bahasa halus napa? Bahasa halus wis tak berhalus kita ora lu sangisore nek potensi apa mesti salah. Nah, potensi salah cek apik apa? Mesti salah. Wa kana lan ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ahsanan nasi, api-api manusa apane khalqon bentuk fisike, wa khuluqon dan perilaku sosiale. Khalqon itu bentuk napa? Fisik. Iku namane kejadiane, wa khuluqon itu perilaku sosial utawa akhlak. Jadi Nabi secara fisik ya sangat baik, secara perilaku juga sangat baik. Jadi enggak boleh Nabi kecilnya nyolong mboten mungkin, terus Nabi elek pesek mboten mungkin. Jadi Nabi fisiknya ya ideal, perilakunya ya ideal, baik setelah diangkat jadi Nabi maupun sebelumnya. Wa ahdahum, nah ini dari kata ahda, napa afal tafdil napa afdal. Wa ahdahum lan luweh entuk petunjuk ennas. Ya kados azkahum wong paling bersih, ahdahum wong paling entuk hidayah, wa ahdahum lan luweh entuk hidayate manusa ilal haqqi maring dalan hak, turukon apane dalane. Ya jadi wong nak terlalu bersih wong Arab muni askahum apa?
Kalau terlalu berhidayat wong muni apa ahdahum napa? Jadi afal tafdil sangka bina nakis napa? Afal tafdil sangka bina nakis. Ahda farabbukum a'lamu biman huwa ahda sabila utawa aska napa? Aska dan seterusnya. Karena ono apa khuluquhu tindak lampahe nabi. Akhlak maknane perilaku maknawi, perilaku sosial wong darani akhlak, nak bentuk fisik wong darani kholqon apa? Kholqon. Dadi koyo raimu ngene iki jenenge kholqon. Nak kelakuanem jenenge khuluq. Paham ya? Ono ora paham-paham ya. Budi pekerti, bingung budi pekerti ku opo. Karena ono apa khuluquhu apa akhlake nabi Al-Qur'an. Kena kepen ro akhlake nabi piye semua ajarannya Quran yaitu perilakunya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wasimatuhu tawi watak dasare nabi al-hufrona gampang nyepuro. Jadi al-hufrona itu tetap nasab nggih karena hakikate khobar saking kana napa khobar. Berarti ngene kana khuluquhul Qur'ana wa kana simatuhu al-hufrona. Jadi al-hufrona tetap khobar saking kana apa? Kana ana apa khuluquhu al-Qur'ana. Wasimatuhu kana simatuhu al-hufrona. Ya paham nggih? Tapi misalnya ana sing maca al-hufranu ya berarti wasimatu langsung mubtada mandiri napa mubtada mandiri al-hufranu langsung jadi khobar sendiri. Ya itu pilihan. Kayak gini loh ya di hadis itu semua harokat beda. Di hadis mestinya kayak ra krasa ora tau mikir. Iyyakum wa muhdatsatil umur fa inna kulla muhdatsatin bid'ah. Itu kalau Mbah Mun baca wa kullu bid'atin dolalah. Rata-rata kalau Ki Alim baca wa kullu bid'atin dolalah. Tapi banyak langsung banting setir, mbok krono alim, mbok krono bodho ya roh, langsung wa kullu bid'atin dolalah. Nah, kalau yang banting setir berarti dia jadi mubtada sendiri. Tapi sebetulnya di semua rata-rata ahli hadis bacanya nasab. Mergo iyyakum wa muhdatsatil umur fa inna kulla bid'atin dolalah wa kullu dolalatin finnar karena diatafkan ke mansubnya inna, wah. Nah, terus mansubnya inna dibuang artinya cukup dengan ataf innanya dibuang makanya wa kullu bid'atin dolala wa inna kullu bid'atin dolala tapi ya boleh saja langsung mbok waca wa kullu bid'atin tapi kira usah debat kiai ono sing maca nasab ono sing maca rafa malah takok malah apa tak kiai kok takok napa kiai kok takok mestine ro nek rafa iku berarti mustaqil apa mustaqil kalau nasab berarti masih fa inna kulla bid'atin dolalah wa kulla dolalatin wa inna kulla dolalatin finnar. Jadi memang ya seperti itu biasanya di kayak ini yang baca wasimatuhu hufranu ya boleh apa wasimatuhu utawi langsung iku al-hufranu. Nak baca wasimatu al-hufrana wasimatu wa kana simatuhu al-hufrana paham ya tetap mengulang kanan apa Yan sohu nasihati sapa nabi lil insani maring manusa wa yafsahu lan ngekeki kelonggaran sapa nabi fil ihsani ing dalam perilaku apik. Perilaku apik itu ndak ada batasnya. Longgar selonggar-longgarnya. Masyhur. Nabi nate ngaji ngeten iki kados kula panjenengan ngaji terus ada pemuda lewat meninggalkan majelis ngaji. Banyak sahabat yang mengatakan, "Wah, celaka betul pemuda itu ada Rasulullah ngaji kok ndak ikut ngaji." Tapi Nabi dengan enteng ngendikan pemuda itu ngerawat ibunya, ngerawat keluarganya. Jadi enggak ngaji ya bagus. Karena ngerawat keluarga itu bagian dari ajaranku. Itu namanya yafsah longgar. Mana kula nggih niru ngoten. Kula mboten nate mbayangno khole bapak alumni kudu teko ndak harus seperti itu. Misalnya yang di rumah ibu ya enggak perlu datang di hallnya bapak atau lagi golek pekerjaan ya apa? Enggak perlu datang atau genjatan senjata ambek istri ya enggak perlu datang. Wes pokoke husnudzon urip itu kudu yafsah fil ihsan longgar. Karena kebaikan itu tidak terbatas. Mungkin yang tidak datang di hall orang yang punya kewajiban yang lebih penting. Atau ekonomi, itu sing sering ya iku lah sing jelas daripada utang-utang wis ora usah teko. Ya sudah kita yafsah fil ihsan apa? Yafsah, longgar selonggar-longgarnya dalam melakukan bentuk kebaikan karena kebaikan tidak terbatas. Ya kan tadi yang ngaji ge sae, yang enggak ngaji karena ngurusi keluarga ge sae. Ya sudah. Yang enggak ngaji karena tidur melupakan luka hidup ya saya daripada melek rawani ke randuwe aktivitas napa turu kaya kancaku ning pondok turu kenapa turu melek pe opo le Gus gak dipopo nah itu trik-trik melawan apa kemiskinan apa ya sudah itu ya baik pokoknya semua kebaikan tentu baik zaman Nabi Sugeng wa yafsahu fil ihsan beliau longgar sekali dalam menentukan kebaikan. Ya selonggar-longgarnya. Jadi enggak boleh orang mendiktekan kebaikan pada orang lain.
Santri khole kiai ini kok ora teko, berarti santri apa? Tidak perlu seperti itu. Mungkin dia tidak datang karena masyarakatnya baru bikin masjid, dia ketua panitia, atau ibunya sakit, atau istrinya sakit. Kita tidak pernah tahu kemaslahatan apa bagi dia. Ya sudah, karena kebaikan longgar, ya kita ikut longgar. Ojo asobiah kampungan. Mau sing kiai biasa, ke sing kiai kok. Sing jembar, napa? Jembar. Di santri alim ya barokah, bodoh ya barokah, setengah alim setengah bodoh ya barokah. Pira-pira zaman akhir gelem ngaji. Gak penting pahammu, gak penting. Butuh bakat, paham ya butuh apa? Butuh bakat. Ya sudah biasa aja. Wayak fulan gampang nyepura sapa nabi ani dzambi saking dosa ida kana nalikane ana apa dzambun fi haqqi dalam haqqi nabi wa sababi lan sebab nabi. Nabi itu kalau dihujat orang atas nama pribadi, beliau mudah memaafkan. Tapi kalau orang menghujat sholat, menghujat Quran, wah itu marah besar beliau. Karena itu tidak hadzun nafsi. Jadi kamane cara bahasa Indonesia ya, jika urusan pribadi Nabi gampang memaafkan. Tapi kalau urusan kehormatannya Allah, Nabi enggak bisa memaafkan. Wa idza du'a nalikane den sia-sia apa hak wa hak Allah taala lam yakum. Mongko ora bakal jumeneng sapa ahadun niku debi qiyamihi sallallahu alaihi wasallam. Niki ada tasbih yang dibuang. Semua syarah, semua syarah mengatakan ada tasbih yang dibuang. Maksudnya gini, jika kehormatan Allah ditindas, jika kehormatan Allah dilukai, maka tidak ada orang segarang seperti garangnya Kanjeng Nabi. Jadi mereka sebenarnya lam yakum ahadun dihudubi hudubihi sallallahu alaihi wasallam. Paham ya? Nabi itu kalau untuk pribadi dihujat gak apa-apa. Tapi kalau yang dihujat Quran, itu Nabi akan marah besar. Dan tidak ada seorang yang bisa marah semarah Kanjeng Nabi. Paham ya? Jadi mereka begini, lam yakum ahadun dihudubi kahudubin Nabi sallallahu alaihi wasallam idza du'a haqqullah. Paham ya? Jadi kamane sampean nak dadi kiai tenan niku misale nyeluk santri rapati cepet iku biasa. Tapi nek ana santri kok ora subuh cepet-cepet kowe tersinggung. Mergo gak subuh cepet-cepet itu yang dilanggar hak Allah. Tapi nek gakno kopi kowe iku hadzun nafsi. Orang harus bisa membedakan. Ketika aku ngongkon santri untuk bikin kopi saya kok terlambat, saya harusnya biasa. Jadi ketika mereka sering sholat subuh terlambat, saya harus tersinggung karena sholat subuh itu hakku apa? Hakku. Sementara bikinan kopi itu hadzun nafsi. Iku ki waras, nek ngono iku makome waras. Apa? Waras. Ya sudah harus seperti itu, harus dilatih, nafsu kamu dilatih. Dilatih ben waras maksudnya cuma dikembang ngono apa? Ya jelas gitu. Jadi itu ada tasbih yang dibuang mestinya redaksinya bi wa idza du'a haqqu wahi lam yakum ahadun dihudubi ka hudubihi sallallahu alaihi wasallam. Jadi kamane Nabi mudah memaafkan kalau itu urusan apa pribadi, tapi kalau haqqu yang ditindas atau disepelekan itu Nabi akan marah besar. Dan ketika beliau marah besar tidak ada seseorang yang bisa marah seperti marahnya Kanjeng Nabi. Itu masyhur itu ikhmar wajh, Nabi tersinggung betul. Misalnya Nabi misalnya Mulang itu mengajar, khutbah itu kan mengajar dulu. Khutbah itu dibuat cara Nabi untuk mengajar. Beliau sedang nerangkan iddah itu kayak apa, tolak itu kayak apa, riba itu kayak apa. Kok ana wong dolanan pulpen, sepele lah. Bahkan orang yang bilang ke temannya ansit, Nabi ngendikan kowe meneng. Itu malah diseneni sing ngomong. Padahal ngomongnya ngomong baik supaya temannya diam. Makanya Nabi dalam hal ilmu itu paling fanatik. Idza qulta li sahibika yaumal jumati ansit wal imamu yahtub faqad lahul. Masyhur itu kan ada pas Nabi nerangkan ilmu ada yang main pasir. Ya pasir di garis-garis yang dulu kan enggak ada keramik. Itu Nabi duka betul. Karena Nabi tidak ingin ilmu yang luar biasa wahyu itu orang mendengarkan sambil dolanan pulpen, dolanan kertas, dolanan pasir itu tersinggung betul. Jadi Nabi kalau urusan ilmu itu tersinggung. Bahkan ketika khutbah ana wong kancane, meneng-meneng Nabi wis ngendikan. Sing mengingatkan kebaikan pun ini dimarahi sama Nabi. Karena apa? Tetap dia menyaingi ngendikan kan? Apapun niat baiknya ini kan tetap jadi ngendikan tandingan kan? Lho kowe ngandani kancamu ya tetap jadi ngendikan tandingan. Ya sudah harus menang semua. Kalau itu ada yang ngomong salah dibaro, dianggap wong liya. Makanya saya termasuk orang yang fanatik seperti itu. Saya beberapa kali ngajar di sarang misalnya ada anak terlambat terus salaman sama saya rata-rata menolak karena enggak fair. Wong yang datang awal saja enggak saya beri hak salaman, kok yang terlambat malah tak beri hak salaman, itu kan enggak fair. Kan lucu kan, masa yang terlambat malah punya hak salaman. Hal-hal seperti itu harus fanatik. Apalagi yang terlambat itu menyita perhatian yang sudah hadir, itu enggak boleh.
Seperti tadi, kenapa? Nabi ketika khutbah ada orang yang mengingatkan orang lain bilang ansit itu kan peringatan yang baik. Tapi Nabi mengatakan fakot laghut, kamu salah apa? Jadi itu menunjukkan betapa fanatiknya Nabi kalau urusan ilmu, enggak nerima Nabi. Kalau ada orang ngaji enggak fokus itu enggak nerima. Mergo Nabi sesuai garisnya Allah Taala, inna fi dzalika ladzikra liman kana lahu qalbun aw alqasama'a wa huwa syahid. Jadi Quran itu bisa manfaat bagi orang yang hatinya kalau mendengarkan fokus, aw alqasama'a wa huwa syahid. Syahid itu kamane fokus. Wah, itu kalau itu Nabi marah besar. Makanya ngendikane ulama-ulama, wa idza takallama, kalau Nabi sudah hentikan faka'an nama ala ru'usihimut thair, seakan-akan di kepala mereka ada burung yang takut terbang. Jadi sahabat itu meneng-neng, seakan-akan di kepalanya itu ada burung yang kalau sahabat gerak burung itu terbang. Jadi semuanya diam, seakan-akan mempertahankan burung yang takut terbang. Saking diamnya apa? Saking diamnya itu ulama bayangkan faka'an nama ala ru'usihimut thair. Karena Nabi tersinggung betul kalau apa? Kalau ngendikan ilmu, bayangkan kan ngendikannya ilmunya Nabi itu kan taruhan surga dan neraka. Karena beliau menjelaskan at-thariq ilal jannah, jalan menuju surga. At-thariq ila ridawah, jalan menuju diridani Allah. Kemudian disaingi ana wong kenalan, jenengan saking pundi? Nembe rawuh, kan ngenyek wong. Oh, sok ngendikane Nabi tentang surga neraka disaingi kenalan. Kenalan bareng ngaji ayo kena. Ya, hal seperti itu yang orang awam kadang tidak barokah itu. Jadi apa ya? Sepele tapi itu mengganggu betul. Apa? Kan lucu kan Nabi ini kan ngendikan surga neraka disaingi kenalan. Bukan lucu kan. Kriminal besar cara zaman. Ya cuma kiai-kiai tidak perlu niru kayak Nabi ya, karena kualitas ngendikane ora kayak Nabi. Ya. Tapi orang awam ya harus tahu diri lah. Itu kan wong koyo ora ono wektu wae kenalan kok kan ya bisa itu. Man ra'ahu badihatan haba. Man desapane wong ra'ahu ningali sapa man ing Kanjeng Nabi badihatan kelan spontan haba mongko wedi sapa man ing Nabi. Wa idza ta'ala nalikane ngundang ing Nabi sapa al miskin wong miskin aja ba mongko mesti nyebadani sapa Nabi ha ing doa al miskin. Yaqulu dawuh sapa Nabi al haqqa ing barang hak walau kana senajan ta ana qaulul haq ana iku murun pait. Walait mirulan tau ora tau nyimpen sapa Nabi li muslimin marang Islam ora tau nyimpen hisyan ing drengki wala duronan ora kepengin bahayani. Di hatinya Nabi enggak pernah ingin menyakiti orang lain. Man te sapane wong nadzara ningali sapa man fi wajhi ing dalam wajah Nabi alima mongko mesti ngerti sapa man ana usapne wajah Nabi oleh ora ana sapa Nabi biwajhin kelawan wajah kadzabin kang tukang goroh. Orang yang melihat Nabi pasti tahu kalau beliau ndak wajah pembohong. Wa kana lan ana sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam lesa ora ana sapa Nabi bi ghammazin kelan wong sing tukang ngritik. Nabi itu gak suka mencela orang lain. Wala ayabin lan ora wong sing tukang ngelek-ngelek. Nabi gak pernah ngritik orang lain, ngelek-ngelek orang lain. Beliau hidupnya santai, rileks. Idza surra nalikane ketok seneng sapa Nabi faka'an wajah. Mongko koyok-koyok sak meneh wajah Nabi qit'atu qamarin itu sepotong rembulan bulan purnama. Wa idza kallama nalikane ngendikane sapa Nabi annasa ing manusa faka'an ya jinuna mongko koyok-koyok manen sapa manusa. Manen itu mendapat ya wajanal jannata ini apa? Dan mingkalami sanging dawuh Nabi manen ahla samarin ing manis-manise buah. Jadi kalau Nabi sekali ngendikan, orang yang dingendikani seakan-akan memanen buah paling manis. Karena apa? Semua ngendikannya menyenangkan. Kayak kowe didhawuhi Kanjeng Nabi, wis ngendikan sak ngendikan itu semuanya indah. Sehingga ketika kita mendengar dawuh Nabi seakan-akan kita makan buah-buahan paling manis. Saking. Nah, wong mbok omongi kowe kan tambah pedes, tambah suwe tambah pedes. Ngomongnya nyolu, nyindir, ruwet, napa? Ruwet. Oh, sok ketemu dulur pertama. Lho cek eling aku to kowe. Waduh, ribet. Ketemu kanca pertama, cek urip to. Aduh ribet. Nabi enggak seperti itu. Wa idza tabassama nalikane mengsem sapa Nabi tabassama moko mengsem sapa Nabi an mithli habbil ghamam kaya sepadane biji-biji sing indah sing wis pokoke ngoten niku makna murad mawon. Wa idza takallama nalikane dawuh sapa Nabi faka annama durru kaya-kaya sak temene mutiara iku yaskutu ceblok apa dur min dalikal kalam sing mongkon-mongkon dawuh Nabi. Karena giginya Nabi itu putih sekali, itu kalau ngendikan tuh gemerlapan putih seakan-akan ada mutiara yang jatuh. Paham? Aku kan ababmu sing jatuh. Wis ribet-ribet. Wis ora kena dikiasno, nek wis ora kena dikiasno. Sampai kudu mulane bener ono sosial apa? Distancing. Iku jan wajib nak. Iku ora usah dianjurno negara wis wajib lah iku. Tangi turu rokokan terus ngomong. Waduh iku wis wajib jaga apa? Iya, wajib jaga jarak nah iku.
Wa idza tahaddasa lan nalikane ngendikan sapa nabi fakanal miska mengko kaya sak temene misik ya khruju miyas apa misik min fihi saking lesane nabi santai iku lho ja'afu karo aitu fa kamartu bifika ini fi fin mriki maknane ngendik apa tutut mulut itu min fihi saking mulute Kanjeng Nabi ya kan misalnya ja'afu zaidin ra'aitu fa zaidin marartu bi fi zaidin berarti min fihi saking ngono maca fi huruf jar piye min fihi min saking fihi ing dalem bocah ora tau ngaji fi ning kene sangka kata famun sing mim ilang oh bocah ora paham malah min huruf jar fi huruf jar iki piye karepe musannaf ya karepmu dhewe piye malah takok musannaf wis goblok kowe kok muso nempel elok-elokno. Ya ana sing takok ngono piye lho Gus? Min huruf jar fi huruf jar maksude piye? Lah maksud tem takok iku ya piye ku? Ya eling-eling ya dadi fi ning kene iku famun iku asma khamsa nak mime dibuang. Dadi karek ja'afuka ra'aitu faka marartu fi fika berarti ra'aitu fan nabi min fin nabi. Berarti min fi Muhammadin terus diganti domir min fihi sangka mulute Kanjeng Nabi. Dong. Ah, was kena muni fi huruf jar. Oh, sini waris. Oh, apa sini waris. Wa idza marra lan kalane liwatan sapa nabi bitoriken ing dalem siji dalan urifa mengko den kinawuri minti bisa ngene nabi apa ana sak temene Kanjeng Nabi kot marra teman-teman liwat sapa nabi ing dalem torik. Jadi misalnya nabi kok bar liwat musala iki ya liwat musala iki masih nabi serono wong ngerti wah iki nabi bar liwat kene buktine wangi ya kok kowe tapi walikane paham kok kowe ngono bantal iki bar digoni sapa wong kan ngerti wah kan kok ngono ya walikane cuma apa walikane wa idza jalasalan alkane pinarak sapa nabi fi majlis ing dalem siji tempat baqiya mongko ijak potibu wangine nabi fi ing dalem majelis ayaman ngam pira-pira dina wa intahoya pasanan contoh saiki nabi wis ora ana. Jadi nabi kok pernah pinarak di sini itu di sini wangi beberapa hari meskipun majelis itu sudah ditinggalkan Kanjeng Nabi. Wis kok kowe cuma waliane Pak koyo ke bar turu ning bantal wah orang berikutnya pasti ampun wah. Karena itu masih baunya itu masih pulaunya juga masih cuma iki waliane, paham? Nak kowe apa? Waliane. Nabi ku wa idza jalasa fi majlisin baqiyati buhu fihi ayaman wa in taghayyab. Nabi sekali duduk di satu tempat maka wanginya di situ masih beberapa hari. Meskipun sekarang Nabi sedang tidak di situ. Soale bariki maca tiba gak nangis kebangetan. Saya kan wis paham tuh. Paling enggak saat ini paham. Besok lali utusan liya pokoke pas iki paham. Wa yajadulan den petuki min saking nabi apa ahsanu tibin api-api wangian wa ilam yakun senajan ta ora ana sapa nabi kota toya bae teman-teman nganggo wangian sapa nabi. Nabi itu selalu wangi meskipun enggak pakai pewangi. Wa idza masanal kana lumaku sapa nabi bin ashabi antarane pira-pira sahabat nabi fakanahu. Mongko kaya-kaya satemene nabi wa alqamaru rembulan benan nuju mizhur antarane lintang-lintang sing padang. Nabi kalau lewat itu seakan-akan jadi rembulan. Wa idza banana kana madhep sapa nabi lelan ing dalem wektu bengi faka'annan nasa mongko kaya-kaya satune manusa minuri sanging nur nabi ku fi awani zuhur ing dalem wektu zuhur masyhur Sayyidah Aisyah itu pernah jatuh sesuatu karena malam-malam enggak ada lampu ini nyeluk ya Rasulullah sini iku kena go goleki barang lah anak kowe sing teko tambah peteng kabeh wae dadi enak sampai segitunya saking padange wajahe napa nabi. Wa kana lan sapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ajwata luwih apik bil khairi lan kaapian narihil mursalah timbang angin sing sepoi-sepoi, angin sing sumilir cara Jawa. Keindahan bertemu Nabi itu seakan-akan kena angin sing sumilir, pokoknya nyaman indah. Wa kana lan sapa Nabi yarfuku welas sapa Nabi bil yatim iklan cah yatim wal armalati lan kelan janda. Nabi itu sangat sayang mbek cah yatim mbek janda. Kala dawuh sapa ba'du wasifi sebagian wong sing nyifati Nabi dawuh maro itu. Ora ningali sapa ingsun ming dilimatin saking rambut ngeten lho limah ujung rambut wong Arab nak derene apa limah sauda akang ireng fi khullatin dalam pakaian khamro akang abang ya kadang-kadang Nabi juga pakai baju merah kadang pakai baju untuk menunjukkan kalau itu tidak haram tentu seringnya putih tapi ya pernah pakai apa merah pernah pakai hitam tapi pernah loh ya apa pernah untuk menunjukkan jaiz untuk menunjukkan bahwa itu boleh tapi tentu aksarunya adalah pakai putih ahsana kang lebih bagus min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam.
Wakila lan didawono libadi manis sebagiane ulama atau sebagiane wong ka'anna wajhul qamar. Berarti wajahnya Nabi itu mirip rembulan. Ada orang komentar begitu. Faqala maka dawuh sabadum gak bal adwa'u minal qamar. Bahkan lebih cerah ketimbang rembulan. Jadi ada orang komentar, Nabi itu wajahnya kayak rembulan. Masih diluruskan bal adwa'u minal qamar. Aku kan gak diomong nopo orang luruskan orang ngono luwe elek ngono kan mau walikane tok napa? Jadi ana wong komentar ka'anna wajhul qamar, seakan-akan wajahnya Nabi itu rembulan. Iku cek dilurusno bal adwa'u minal qamar, lebih dari itu. Apa lebih dari itu. Nah, wong kowe kan malah iki elek, ora elek. Nek kowe kan ngono, iku ora elek banget. Wong ribet kan walikane tok, wong-wong kan walikane apa? Aku tahu dibodoni wong iku, dilurusno. Nek kowe kan ora trimo tahu bolak-balik. Jadi orang kalau sadung keliru kan pembenarannya malah ekstrim. Lain Nabi gak wong nyifati Nabi itu seakan-akan rembulan. Itu jadi kelirokno, jangan seakan-akan bal adwa'u minal qamar, bahkan lebih terang ketimbang rembulan. Oh, paham ya? Jadi idza lam yakun nalikane orang ngalang-alangi binahu ana ing arep Nabi apa alhuamu mendung. Kata khasya teman-teman liputi ing Nabi apa al-jalalu keagungan. Wa tahalan dadi sempurna ilahi maring Nabi apa kamalu kesempurnaan. Jadi sudahlah bicara Nabi itu sudah semuanya jalal, semuanya agung, semuanya sempurna dan pada titik klimaknya. Wantaha itu pada titik klimaknya. Kalau kesempurnaan nilainya 10 ya Nabi sampai 10 itu. Kalau nilainya 100 ya sampai 100 itu. Jadi wantaha ilaihil kamal. Nah, kowe kan gak nilainya itu 10, kowe papat telu. Ana sing muni telu ora campur lurus tengah. Ayune piro? Papat. Oh, ora telu. Ya kan. Dudur terus apa? Tidur terus. Ya mestine kan apal Quran iku lanya, sing lali iku 3 ayat. Iki ora sing eling 4 ayat. Liyane apa? Lali. Niki dhisik masyhur totoane Mbak Arwani Mbak Wahab iku totoan apik. Aku maca Quran guri sampai 3. Dhewe kan nganti sakniki kan tradisi pondok-pondok Quran itu kan sak juz salah loro kan. Sesuai diudakno sak Quran salah loro. Paham ya? Wah yo ekstrem kan? Kowe wani. Yang wani tak jajal lho. Ora salah separuh. Dulu itu totoane cerita-cerita dulu Mbak Arwani bahwa itu gitu dari sangka sak juz mau salah loro dinaikkan 5 juz sampai sak Quran mau salah loro. Ya salah ini nggo syarat kemenusan apa? Ya nggo syarat-syarat ben pantes. Nek ora salah blas kan koyo sawangane sempurna. Karena ndak niat salah pun pasti wong apal itu mesti spontan salah. Satu bawaan mirip napa? Misalnya juz 1 itu kan wakula bil wawi, paham ya? Nanti juz 8 fakula. Itu kan ada haitsu syi'tuma rahotan, ada yang min haitsu syi'tuma. Itu seperempat kan mesti salah kan. Meskipun kita kayak apa berusahanya kan tetap potensi salah. Apa mesti salah nak gue? Apa meneh nek wis mune wa tawaso bis sabri, waduh. Ngarepe wati ini gurine kok walasri ya. Wati di wasitu guri-guri kok wa tawaso bil haqi. Lagi ini sudah makmum kan bingung, sak uni-unimu. Semoga-moga pangeran maklumi, sedungane semoga-moga pangeran maklumi. Dugale baca Yasin, suwayai faidahum jami'ul ladina muhdharun, faidahum qamidun. Jare sing nggo guri, wah balik nang. Mangane kapan bolak-balik kan. Wa ya faidahum jami'ul ladina mudharin cek faidahum ya akhirnya balena ya khasratan alal ibad. Aduh ribet. Napa? Ribet. Idza aradana likane fayak jizul lisadul balighi. Qala ba'du wasifi. Sebagian nyifati Nabi sangka kata ba'du wasifin napa ba'du wasifina karena mudhaf nunnya dibuang terus wasifihi mudhaf pada dhamir. Maro itu ora ningali ingsun qabla ustri Nabi wala ba'dahu mislas pada Nabi. Fajizu mongko apa sapa lisanul balighi lisane wong sing nemen-nemen sing ahli balaghah pun enggak akan mampu nyifati Kanjeng apalagi sing gak ahli balaghah. Idza aradana nek ngarepno sapa al baligh ayusia entung-entung sapa baligh fatlahu ing kelebihane Nabi. Orang yang ahli balaghah pun enggak akan mampu menghitung kelebihane Kanjeng Nabi saking banyaknya saking sempurnanya. Fasubhanaman mongko kelawan mau suci zat khassa kang nertemtokno sapa man hu ing Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bil mahalli kelan derajat al asna kang luhur kang banget luhure wa asra lan ngisrana sapa Allah bi iklan Nabi ila qabi kausaini maring jarak mu sak jengkal wong kuno maknane asline kausaini iku 2 busur ini loh. Panah itu kan gini kan ini ada busur lah ini
Orang Arab kalau bilang terlalu dekat tuh kayak dekatnya ini dan ini, no? Ya ini kan mini panah kan. Panah ini kan ada apa? Ada senarnya ya. Nah sini sama sini wong Arab darani kausen. Tapi sebenarnya yang dimaksud bukan kausennya, sangat dekat. Paham ya, jadi rasa dimanani pokoknya Allah mengisrakan Nabi sampai posisi dengan Allah itu sangat dekat. Wong Arab namanya apa? Ila qabi kausen. Fakana qaba kausaini au adna. Nah istilah Quran apa? Fakana qaba kausaini au adna fa auha ila abdihi ma auha ma kadzabal fuadu ma ra'a. Au adna atau lebih dekat. Ya, au adna atau lebih dekat. Dari kata daniyun berhubung nakis afal tafsirnya apa? Adna azka ahda ya. Wa ayat dalan nguatna sapa Allah ing kanjeng Nabi bil mukjizat lan pira-pira mukjizat ati kang latus kang ora iso dinetung apa mukjizat. Wa wafahu ana sing wa wafahu kula apale wa wafahu. Apa? Itu keliru Kang sing wa wafahu ganti wa wafahu ya. Sing apalan kula wa wafahu kula mergo apal. Nek kowe ora apal dadi enak malah roe wa wafahu ya melok wa wafahu. Aufa ya ora roh wa wafa ya ora roh aman napa? Aman. Bejane wong kuwe wa wafa ya ora iskal aufa ya ora iskal. Wong iskal iku kudu roh, lha ora roh kon iskal piye? Barokah wong ora roh iku barokah penak napa? Penak. Wa aufahu song kata aufa yufi ifaan kados au ada yu itu iadan wa aufa lan nyempurnakno sapa Allah ing kanjeng Nabi. Tapi misalnya naskah wa wafa iso dipaksa wazane faala tapi teng masuk akal aufa napa aufa tapi iso dipaksa wa wafa lan nepati sapa Allah tapi sing gampang ya wa aufa napa aufa. Wa afalan nepati sapa wa ing nabi min khisalil kamali saking sifat kesempurnaan bima lan perkara ya jilu kang agung apa ayus taksa yen to den hitung apa ma. Nabi itu diberi sifat kesempurnaan yang terlalu agung untuk dihitung. Maksudnya ora iso dihitung. Kayak istilah Habib Ali Al-Habsyi jalla ayah surahul ad terlalu besar untuk dihitung. Maknane ora iso dihitung. Paham nggih? Wa atalan paring sapa Allah ing kanjeng Nabi khamsan ing 5 lam yu'tihinna kang ora paring sapa Allah hinna ing khamsan ahadan ing suci qabla sedurunge Nabi. Nabi diberi banyak sifat termasuk 5 hal yang Nabi sebelumnya tidak dikasih 5 hal itu termasuk hadiah spesialnya apa? Akhiru suratil Baqarah. Akhir surat. Kenapa kok gitu? Karena umatnya Nabi sebelum salah iku wis gawe emozi mbek pangeran. Ya Allah, setiap saat saya salah jangan langsung kasih sanksi loh. Ini harus ada kesepakatan. Kan enak. Manusia itu kan potensi salah. Apa mesti salah kok kowe? Mesti salah. Lah iku wis kontrak mbek pangeran la tu akhidna innasina. Dadi kaya kowe mondok sekolah Bang Kiai ini, Pak Yai. Kula manusia biasa loh. Kapan-kapan nak salah joboyong. Oke, deal. Lah iku umat Nabi iku hubungan mbek pangeran ngono. Ya Allah, saya ini potensi salah. Suatu saat saya salah, jangan langsung adab loh. Lalu enaknya Allah muni yo. Iku jenenge apa? Makanya sangat spesial akhir apa? Baqarah. Mulane mbek kiai-kiai dienggo tahlil maksude iku ben apal itu surat spesial. Akhir apa? Baqarah. Saiki alhamdulillah sing tahlil ora paham, sing kritik ya ora paham. Sajane itu luar biasa. Mulane dienggo apalan iku ben ngerti. Lho coba kok luar biasa piye? Kita ini potensi salah, bahkan pasti salah. Terus kita ini kan ya kok mau lah. Terus gue perjanjian mbek pangeran Rabbana la tu'akhidna in nasina au ya Allah jangan langsung azab kami kalau kami setiap saat lupa atau salah. Jadi itu ibarat kamu dagangan sama seseorang saking akrabnya terus bilang nak ono keselipe 1000 atau keselipan 1 gram 2 gram minta dihalalkan. Terus dibilangkan iya kan terus enak urip itu gak terlalu formal apa? Gak terlalu formal. Nah, hanya umatnya Nabi yang diberi hak demikian sama Allah. Sebelum salah, wis nggawe emozi kalau setiap salah jangan langsung main adab. Paham ya? Kayak kowe nak rabi, pertama rabi, yo Dik kapan-kapan nak kurang ngono wis aja langsung aku usir. Wah. Suatu saat kurang tenan. Wah, itu kan yo aman sesuai perjanjian. Ya tapi nak keseringan kudu diusir ribet ya. Kan banyak kan orang ya seperti itu kan luar biasa ya. Apa Rabbana la tu'akhidna in nasina wa jadi termasuk 5 hal yang spesial dari umatnya Nabi apa? Saya diberi hadiah akhiru suratil Baqarah, akhir surat Baqarah. Yaitu perjanjian bahwa setiap saat umat ini salah tidak akan langsung diadab kayak umat-umat sebelumnya Kanjeng Nabi.
Kaum Lot salah langsung likuifaksi, ini salah langsung kena soihah, ini salah langsung kenapa. Tapi umat Nabi masih banyak diberi jeda, napa? Diberi jeda. Bahkan kan luar biasa. Mergo kontrak ya Allah, la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Masih repot wong utang. Ana iso nyaur sepuro. Waduh, jebule ra iso nyaur tenan wae. Ditagih ya angel kontrak wis piye. Nak ra iso sepuro. Tapi itu luar biasa memang apanya perjanjiannya Allah dengan umatnya Kanjeng Nabi dan ngendikane Kanjeng Nabi dan setiap itu Allah ngendikan na'am dan setiap itu Allah ngendikan na'am itu kan ada 3 kalau enggak salah Rabbana la tu'akhidna in nasina wa akhtana itu harus wakaf karena Allah sempat jawab na'am terus Rabbana wala tahmil alaina isran kama hamaltahu alal ladzina min qablina jangan kami kasih beban sebagaimana engkau memberi beban sama orang-orang dulu. Orang-orang dulu itu kalau bajunya najis itu harus digunting. Nak baju andalan entek baju. Kalau kita sekarang hanya dicuci. Nah itu terus Allah ya bilang na'am. Terus terakhir Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih. Terus Allah juga bilang na'am. Nah kalau wa'fu anna itu sudah normal. Nabi-nabi sebelumnya juga wa'fu anna wa'fu lana warhamna itu. Tapi yang utama yang 3 ini. Paham ya? Dan itu semuanya dijawab oleh Allah na'am. Wis luar biasa. Nah, supaya umat itu eling mbek kiai-kiai dimodifikasi dadi tahlil. Akhire saing tahlil alhamdulillah ora paham, sing kritik yo ora paham. Ya wis donya zaman akhir ben. Lah kowe sing paham ora usah mlete, paham lagi saiki kok mlete. Mu ilmu anyarane kok mlete. Pantes mlete ra aku sing roe wis suwi. Ya biasa wae, wan bar ngaji biasa wae. Terus ngemis, rokokan biasa wae. Biasa wae napa. Tapi ilmune sing luar biasa. Aja biasa sak ilmune wah ya ribet to. Ribet. Jebule biasa tenan sak ilmune wae ya. Wa atalan paring sapa wa ing Kanjeng Nabi. Wa ata lan sangka mandi apa ata ikut pasan af'ala napa? Af'ala makanya wa ata lan paring sapa wa ing Kanjeng Nabi jawami al kalimi ing kalim paling komplit. Falam yudrik mongko ora bakal nyusul sapa ahadun wong siji fatlau ing kelebihane Nabi. Nabi kalau ngendikan tu jamiul kalim, maka ndak akan seseorang yang bisa menyusul kehebatannya Kanjeng. Karena kalau Nabi ngendikan tu jamiul kalim, ngendikan itu simple, singkat tapi padat makna. Itu jenenge jamiul kalim. Itu detail kayak ngendikan istaqim. Ya Rasulullah, saya ini harus bagaimana dalam Islam? Istaqim. Kamu harus konsisten. Wah, konsisten itu kata yang jamek apa? Jamek. Wa kana lan ana iku lahu kedhi Nabi fi kulli maqamin ing saben-saben maqam indahu maqal. Maqam apa saja yang terbaik Nabi pasti ada di situ. Wali kulli kamalin minhu kamal dan kesempurnaan apapun Nabi pasti ada di situ. Misalnya sempurna secara keilmuan, Nabi juga sempurna secara keilmuan. Sempurna secara ibadah, Nabi juga sempurna secara ibadah, secara fisik apalagi. Apa saja sempurna. La yahulu fi su'ali wala jawab. Ono sing la yahulu. La yahulu wala yahulu. Hak kabeh. Ha ya bener. Layak hulu ora tau mutar-muter sapa nabi visualin wala jawab. Maksudnya ceplos. Kalau ada pertanyaan tuh jawab itu nyaman. Wala ya julu lan ora ya julu iku ora jawalan iku ora kluyar-kluyur. Maksudnya wala julu lan ora pernah kaucap apa lisanuhu illa fi sawab. Lesannya nabi tidak pernah mengucapkan sesuatu kecuali benar. Lah kalau kita enggak ingin benar saja kadang sabkul lisan menjadi salah. Dan itu normal, enggak perlu kamu sesali kudrohe manusa mesti salah. Jadi kita saja kalau ingin benar saja sering salah. Bisa karena sabkul lisan, bisa karena kebodohan, bisa karena emosi. Tapi yang jelas ingin benar saja kita potensi salah. Ayo ngaji makhraj itu mesti wong salah. Lah ora salah piye? Mim dhammahmu. Mu. Iku nak muni Muhammad tetep mu. Akhirnya mim dhammahmu. Ya kan lucu kan wong-wong Jawa itu lucu. Ya tak bedheki wong Jawa sak Indonesia lucu kabeh. Minal muflihin, cek bener mem domahmu minal muflihin, ya kan minal muqinin, cek bener minal mu'minin. Tapi pas Muhammad yang terkenal malah Muhammad, jadi mem domahmu ini muka-muka malaikat maklumi no? Tapi kena ngaji nih bodoh-bodoh Quran sing fanatik kan Muhammad orang mau tapi lah bodoh lelel wong nasibe yang ngono wala takunu cek diwaca wala lam fathah la tapi pas la ilaha illallah la bingung kan malaikat iki ana lam fathah la iku piye aduh ribet kan tapi piye wis ngono wis ora niat salah wis salah wis gawan Jawa gawan macam-macam wis nek mati wae no
nikmati. Wong kowe ra nabi wae, salah ra Allah no, salah ra Allah. Jadi wis mulane nak baca Quran iku kudu Muhammadur Rasulullah ya mem dhammah ora mem dhammah Tapi nak ngomong-ngomongan mbek wong wis biasa, umume wong. Tapi nak pas maca Quran ya usahakan apa? Mergo mem pas la ilaha illallah ya la ilaha. Ojo ndak. Ndak kok ngene piye. Aduh, angel. Mulane aku mulang kowe wis ora gak perintah Kanjeng Nabi males yakin. Berhubung dititipi umatnya Kanjeng Nabi tampa wae wae. Jelas ra jelas titipane Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ora wong bulet disafaati, mosok trimo kon mulang ra gelem. Paham ya? Kanjeng Nabi umate sing bulet ae disafaati. Mosok aku lho trimo kon mulang mo lah. Sauni-uni mugang guys. Wa ma asalan ora iso den ucapno apa ayu qala fiman wasafaul Quran. Mane hampir saja enggak bisa dikatakan apa orang yang disifati Quran. Maksudnya untuk mensifati nabi itu normalnya ora keucap. Saking detailnya sifatnya nabi dan semua kata-kata tidak mewakili kesempurnaan Kanjeng Nabi. Wong Arab nak muni apa wa ma asa ayu qala fiman wasafahul Quran. Bagaimana kita bisa mengatakan sesuatu wong seindah itu Nabi, bahkan Quran yang kalimul ngendikane pangeran saja ngakui keindahannya. Terus kita bisa apa? Wong Jawa kita bisa apa? Jadi maksudnya hampir saja kita tidak bisa mensifati Nabi lagi karena kesempurnaannya itu diakui oleh Quran. Kita bisa apa? Napa? Bisa apa? Ya kaya kowe nyifati wong lho, nek ayune biasa cek iso nerangno, tapi nek banget kan iso. Wis pokoke ora ono kembarane, kaya kan nek diterangno. Nah, tapi nek rada elek cek gampang nerangno niku cek gampang. Kok pinter, cek iso diterangno, iso maca Aqidatul Awam. Lah nek pinter banget, wis pokoke pinter pol. Pol piye wis pol ora kena diterangno. Durung wis dunyane ora kena diitung, wis sugih tenan. Sugih kok cek di Tegal, di sawah cek kena diitung, cemen apa? Berarti kita ini hampir enggak bisa mengatakan tentang sifatnya Nabi. Fiman wasafahul Quran. Orang yang keagungannya itu disifati Quran, diakui Quran. Wa arabalan jelasno an fadaili sang pira-pira kelebihane Nabi apa Taurat wal Injil lan Injil wa Zabur lan Zabur wal Furqan lan Quran. Bahkan semuanya Taurat, Injil, Zabur, Furqan semuanya memaklumatkan kelebihannya Kanjeng Nabi. Araba itu memaklumatkan atau menjelaskan lan darane i'rab. Mana i'rab menjelaskan. Wa jama'alan ngumpulna sapa Allah lahu maring Kanjeng Nabi bena ruyatihi wa kalami. Allah piyambak yang menyamakan dirinya dengan Nabi. Maksudnya menyebut bareng. Napa menyebut bareng masyhur. Fa wallahi ya Muhammad la uzkar illa tuzkaru ma'i. Fa wallahi ya Muhammad la uzkar illa tuzkaru ma'i. Ya, jadi wa izzati wa jalali la uzkar illa tuzkaru ma'i. Saya tidak akan disebut kecuali kamu juga disebut. Makanya kita misalnya azan asyhadu alla ilaha illallah asyhadu anna muhammadar rasulullah. Kalau kita syahadah Allah bil uluhiyah, pasti kita syahadah Muhammad bir risalah. Apa? Bir risalah. Ketika kita mengatakan la ilaha illallah pasti mengatakan Muhammadur Rasulullah. Jenenge wa rafa'na laka dzikra. Wa korona lan barengna sapa wa ismahu ismana wa ma'asmi sertane asmane Kanjeng Nabi tambihan krana ngelingno ala uluwi maqami ngatasé dhuwure derajate Kanjeng Nabi. Wa ja'ala lan gawe sapa wa ta'ala ing Nabi digawe rahmatan lil alamina wa nura dadi rahmat lan cahaya wa mala'alan ngebak-ngebaki sapa Allah bi maulidi lan maulid Nabi ngebak-ngebaki al-quluba ing ati apane sururan senenge. Mulane kula suwun pokoke kudu sering seneng nggih, nak maulid kudu sing seneng. Tapi ora usah ngenteni Rabiul Awal nek seneng Nabi nggih. Pokoknya setiap ngrungokno madah Nabi, ngelem Nabi kita kudu seneng mergo wa mala'a bi maulidihil quluba surura. Ya badroti minhe rembulan sing sempurna. Ya badroti minhe rembulan sing sempurna. Haza merkole sapa Kanjeng Nabi kula kamalin ing saben-saben kesempurnaan. Madza dengan apa yu abdiru iso nembungno an ulaka sanging keluhurane panjenengan apa maqali pengucapan ingsun. Saya bisa apa? Bisa mengekspresikan apa? Bisa meredaksikan apa dengan semua kelebihan jenengan? Ndak bisa maksudnya. Antau te panjenengan alladzi ku wong asyrakta kang nyinari jenengan fi ufukil ula di semua pejajahan dunia. Fama hauta mongko menghapus panjenengan bil anwari iklan pira-pira sinar kulladzalalin ing semua kesesatan. Engkau adalah orang yang alam ini menjadi ada nurnya. Coba kalau enggak ada Nabi, mungkin kita masih nyembah batu, kita akan zina, akan minum mabuk, semua kesalahan akan kita lakukan. Baru karya ajaran Nabi semua itu kita hilangkan. Fama hauta bil anwari kulladzalalin.
Wa bikalan sebab panjenengan istana roh dadi bercahaya apa al-kaunu alam raya ya alamal hudahi benderane petunjuk. Engkau adalah bendera dari semua kebaikan karena engkau alam ini menjadi cerah. Coba misalnya ra ono ajarane Nabi, sak kampung mabuk kabeh, zina kabeh, merkosa kabeh, sumpek kan. Baru kayak ajaran Nabi kita hidup secara tertib, ada nikah, ada minuman halal, ada peradaban, ada etika. Semua itu kabeh wa bikas tanarul kaunu ya alamal huda. Binuri kelawan cahaya wal in'ami lan kenikmatan wal ifdali lan keutamaan. Dengan adanya aturan hidup kita dapat nikmat. Nikah halal ya, dagang halal, beretika yang baik halal, meninggalkan zina ibadah, meninggalkan maling ibadah. Coba kalau enggak ada ajarannya Nabi. Wekku ribet kan? Ribet, napa? Ribet. Salam muga-muga selalu nambahi rahmat ta'ati malika ing atase panjenengan sapa Allah Rabbi. Ya pangeran ingsun daiman selawase lawas, abadan ya padha selawase lawas maklibkar sertane wektu esuk wal asal wektu sore. Wa ala jami'il ali lan ing atase sakabehane keluarga wal ashabi lan pira-pira sahabat man rupane wong kot khassa kang teman-teman retepno ing man sapa Rabbul Ula pangeran kang luhur bikamalin lan sempurna. Mungkin diwaca ya Badrotimin kalian kados biasane no. Terus sesuk khataman sesuk ana sing maca dongane terus nggih pun khatam. Kula nggih butuh munajat ngurusi sampean terus wah pusing. Ribet. Lho nek diurusi mesti paham sumput toh? Ndak mesti juga kan? Ya tapi wong titipane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aja maca ya Badrotimin.